شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Лераме бусалба нах, иштта беш баттахь, лераме сийлахь болу баттахь, марха кхобучу хьакъ дукхачу хьолехь бусалба нехан марха кхобучеран эгаш, царна хуьлуш хаттарш хуьлу-кх цхьа иштта, дукхачу хьолехь церан карладуьйлуш хаттарш. Цу хьокъехь иштта цхьана шина кхаанна делла жоп дала хьовсур вай иштта наггахь запись хӀума еш. Масална, тахана тӀаьхьа вай хӀун хьахадалор ду? Хийла хаттар хуьлу-кх хоттучунна, иштта буьйсанна нийят дан вицвеллера ша, буха самаваьлла, тӀаккха хӀун дан деза ша олий. Ша нийят ца дина олий, кест-кеста цхьаболу нах бицлуш хуьлу. Оцу хьокъехь цхьа мелла а правила лур ду вайн, правилица саг тӀекхоьрур волуш, нийят дина маца лоруш ву ша, тӀаккха дитина маца лоруш ву. Дукхаш болу нахана хӀун моьтту хьуна аьлча, охьа а хиъна иштта цхьа маттаца: ас нийят ди хӀокху шеран фарз мархи беттан фарз марха кхана Делан дуьхьа кхаба, Аллаху акбар аьлча, масалан, иза кхочуш хуьлу, и ца аьлча, нийят дина лоруш вац ша аьлла, иштта моьтту цхьаболчарна. Иштта аьлча-м, иштта оцу дешнаш дика дара иза, даг чохь хила деза уггар хьалха нийят. Даг чохь цо нийят дина мацца дӀа алахь, гуттар а атта хуьлу цунна. Делахь иза обязательный условие яц. Вай ма-хаъара, маттаца цо хӀумма а ца алахь а, даг чохь цо намерение йича, ас кхана марха кхобур ду фарз аьлча, хӀокху шеран, иза кхачаме ду цунна. Амма иногда наггахь иштта ца хуьлуш цхьа, и марха аьлла цхьа охьа а хиъна цунна хьокъехь, иштта цхьа шен я багахула, я иштта дагца цхьа выражение ца ялеш, дуьсуш хуьлу-кх цуьнан. Цу хенахь марханан нийят дан вицвелла иза олий вай ца олу аьлча, Ӏеламнаха хӀун аьлла, оцу буьйсанна и Ӏуьйра ламаз хан хьахӀоттале. Оцу мархана тӀенисъеш, мархана дуьхьа деш цо цхьа хӀума динехь, кхана марха дуй хаа хууш. Масалана, будильник хӀоттийна цо, даг чохь хӀун намерение хилла, кхане хилли, Ӏуьйре хилли, самавер ву ша, хӀунда аьлча марха долу дела, марха долчу хенахь хӀума йиш хир яц, цул хьалха йора ша аьлла. Я, масалан, самаваьлла иза. Сама хӀунда ваьлла иза? ХӀума яа ваьлла-кх иза, жимма тӀаьхьо яа йиш хир йоцу дела, масалан. Я хи мелла цо хӀинццехь шен, хӀунда мелла цо аьлча, цхьана шина сохьтехь, масалан, цхьана сохьтехь Ӏуьйра хан хир ю, тӀаккха цӀелла дела, масалан, мала йиш хир яц аьлла. Иштта оцу мархана тӀенисъеш хӀуманаш цуьнгара далахь, кхана марха ду-кх, значит, и кхаба деза аьлла, иштта ойла еача, масалан, цунна, и санна долу хӀуманаш цунна коьрта чу даьхкича, оцух а нийят олу аьлла Ӏеламнаха. То есть, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, бусалба стагана нийят дицдалар, нийят дан дицдалар мархи баттахь, масалан, иза чӀогӀа цхьа редкий генара хӀума ду аьлла-кх цара иза. ХӀинца вай ма-аллара, масал далеш, самаваьлла иза, я хӀума яа охьахиъна иза, я хи мелла цо, я, масалан, зудчух генаваьлла иза, масалан, хӀинца хан хила мега аьлла дага а деана, оцу хӀуманаша кхана общий марха дуй цунна хууш хилчий, фарз мархи бутт буй, оцу хӀуманашха нийят олу. То есть обязательно иштта цхьа выражение ала езаш вац иза. То есть со хӀун ала гӀерта аьлча, иза самаваьлла Ӏуьйранна, юха дага ца деана цунна, хьале нийят ца ди-кх ас аьлла, цунна дага деанехь иштта цхьа выражение, цхьа мох ца эли-кх ас, цхьа предложение. Цунна дага деанехь, иштта цхьа ойла ма яра сан, кхане хилли, буьйса хьалагӀатта веза со, хӀума яа еза, хӀунда аьлча кхана фарз марха долу дела. Я дуьхьал хьалагӀаьтта хӀума юуш ву иза, цуьнан даг чохь хӀинца дукха ца Ӏаш хӀума яа хьарам хир ду аьлла. ТӀаккха кхуьнан нийят ду иза кхаба. И санна долу хӀуманаш вай хьадалийна долу, я цух тера хӀуманаш хиллехь, значит, хьан нийят хилла, оцу дийнахь хьайн марха ца хилла ма мотт аьлла, оцунна тӀе гӀерташ, и ала гӀерташ ду вай. ТӀаккха вай массарна а хаьа, юха каким-нибудь образом цхьана агӀо де хьуна, и ният ца диний хиъна-кх цунна, точно ца дина-кх цо и ният уже, хӀинца вай дийца хӀуманаш даже ца хилла-кх, и ният ца хиллехь. ТӀаккха а хьуна ма моттийла, что оцу дийнахь хьан марха дацара аьлла, что хьуна хӀума яа мегаш ду. Марха долчун санна хӀуманаш хьарам ду тӀехь уже, то есть яа-мала дуй хьан, мегаш ца хуьлу цунна цу дийнахь, масалан. Хийла цхьаболу нах хӀун до, ният дицдина, ният ца дина суна хӀума юу. Цхьаболу нах кхечу наха, уьш-м кхин а хьал церан гуттар а ирча ду, марха ца кхобуш берш буй, марха шайн кхаба тӀаьхьа доллушехь, шарӀо цхьа а оправдание ца луш цхьа нах бу-кх, масалан, просто шайн ледарлонна. Шаьш Делах ца кхоьру дела марха, масалан, ца кхобуш. ТӀаккха суна чай хьадотта олу, масалан, юха или ша хӀума юу. Иза нахана хаа деза, марха ца кхаба аьлла, марха ца кхабар цхьа къа ду царна отдельный, доккха. Марха до, оцу марха шаьш ца кхаьбначу дийнахь цара охьахиъна хӀума юий, масалан, иза отдельно къа ду царна. Марха ца кхаьбна, просто хьан къа яздина, уьш буьтур бу, бакъ дац уьш. Иза отдельно къа хуьлу шуна царна, иза ца довза дукхачу нахана. Юха и марха дуьхьал кхаба дешшехь ца кхобуш волу саг вуй, ва хьал цхьа сахари, цхьа кхин цхьа оправданиш ца юьйцу, боккъала а цхьа Ӏузар йоцуш, цхьа оправдани йоцуш ца кхобуш верг вуй марха, шена кхаба тӀехь доллушехь, охьахиъча иза, масалан, хьошалгӀа веача я чохь валахь, суна чай дотта, суна яа хӀума охьайилла аьлча, цунна яа хӀума охьайилла хьарам ду. Цуьнга хӀума яийта, цунна дӀаялар къа ду шуна. Иза хаа ваха коьрта ду, хӀунда аьлча цо марха ца кхабарца къа латадо. Марха ца кхаьбча, цунна къа хуьлу юха марха доццушехь, юха шен ца кхаьбна юха цу дийнахь цо хӀума йиъча а къа хуьлу цунна. Юха цо къа латош хилча, ахь цунна яа хӀума кховдийча, хьо оцу къа латарехь цунна гӀо деш ерг хуьлу. Вай, опять же, вуьйцург мила ву, цхьа оправдани йоцург ву шуна. Шен могушалла кӀелвитан, я цхьа даим молла-малийша цхьа хӀума делахь, церан Дала царна паргӀато елла, церан хьо отдельно хьукам ду. Делахь хӀара хӀуманаш дуьххьара ният хьокъехь дерг, ният именно цхьа выраженица аьлча, вай хьан ма-дийццара ният хуьлий изий, юха марха ца кхаьбча, кхаба дешшехь шен, цу дийнахь хӀума йиъча отдельно цунна къа яздарий, юха цунна гӀо дан мегаш ца хиларий. Тоже цунна гӀо дан мегаш ца хилара, цо хӀума юуча, масалан, хӀума яа гӀерташ валахь, цунна яа хӀума дӀа ца кховдорца. Я цунна хӀума ца йохкарца, цо оцу ден чохь цо иза юурий хаахь, оцу хӀуманашна само еза вай, Дала къинхетам бойла, иштта хьахийча дика хир дора аьлла, иштта хьахдира вайра. والحمد لله رب العالمين.